Diriwayatkan oleh Ya'qub bin Sufyan dari Al-Hasan bin Ali, katanya, aku pernah bertanya kepada pamanku Hindun bin Abi Halah yang sangat pandai menerangkan ciri-ciri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang agung dan diagungkan. Wajahnya bercahaya laksana bulan purnama. Beliau lebih tinggi dari orang yang berbadan sedang dan lebih rendah dari orang yang berbadan jangkung. Perawakannya sedang, dadanya bidang, bentuk kepalanya agak besar, rambutnya ikal, dan ditata rapi dibelah dua di tengah apabila disisir. Apabila beliau membiarkannya terurai, maka tidak terbelah di tengahnya. Panjang rambutnya melebihi ujung daun telinganya bila beliau menguraikannya. Kulitnya cerah, putih kemerah-merahan, dahinya lebar, kedua alisnya panjang melengkung, sungguh bagus tapi tidak bersambung. Di antara kedua alisnya terdapat urat yang tampak ketika beliau sedang marah. Hidungnya panjang, membungkuk di tengahnya, kecil ujungnya, dan bersinar-sinar. Jenggot beliau sangat tebal, bola matanya sangat hitam. Kedua belah pipinya halus rata, mulutnya sederhana dan lebar, giginya putih berkilau, lehernya jenjang putih melepak, bagaikan warna putih perak. Tubuhnya kokoh tegap, persendian tubuhnya besar, anggota-anggota tubuhnya saling menopang satu sama lain. Perut dan dadanya sama rata, tidak buncit sedikit pun. Dadanya bidang, jarak antara kedua bahunya lebar. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki ujung tulang yang besar. Bagian tubuhnya yang tidak berbulu nampak berkilauan. Bagian bawah leher dan pusarnya tersambung oleh jalinan bulu halus bagaikan sebuah garis. Kedua ketiak dan perutnya tidak ditumbuhi bulu. Kedua lengannya panjang dan telapak tangannya lebar. Jari-jari serta telapak tangan dan kakinya berdaging tebal. Jari jemarinya panjang, telapak kakinya berlekuk. Kedua belah tumitnya halus dan licin sehingga air selalu tergelincir jatuh darinya. Apabila berjalan, beliau mengangkat kakinya dari tanah dengan tegap dan kuat. Beliau melangkah berayun-ayun, agak condong ke depan, dan berjalan dengan lembut tetapi cepat. Apabila beliau berjalan, nampak seperti sedang berjalan di tempat yang menurun. Apabila menoleh, beliau akan menghadapkan seluruh tubuhnya, senantiasa tunduk dan merendahkan pandangannya. Pandangannya lebih sering ke bawah daripada menengadah. Apabila memandang, beliau hampir selalu dengan melirik. Selalu berjalan di belakang sahabatnya. Jika mereka berjalan bersama-sama, Rasulullah selalu mendahului memberi salam apabila berjumpa dengan orang di jalan. Hasan radhiyallahu anhu bertanya kepada pamannya, terangkan pada saya bagaimana pembicaraan dan diamnya Rasulullah. Pamannya menjawab, Rasulullah selalu dalam keadaan sedih yang berkepanjangan, risau kepada umat, selalu berfikir dan tidak pernah beristirahat, tidak berkata-kata kecuali seperlunya. Beliau lebih sering diam. Beliau memulai dan mengakhiri pembicaraan dengan sepenuh mulutnya, dan tidak bicara dengan bibir saja seperti orang yang sombong. Perkataannya ringkas tapi bermakna luas. Perkataannya jelas, tidak berlebihan atau kekurangan.
budi bahasanya santun, bukan orang yang kasar, juga bukan orang yang suka mencela. Senantiasa mengagungkan nikmat Allah walaupun sedikit. Rasulullah tidak mencela apapun darinya dan tidak pula memujinya berlebihan. Tidak ada seorang yang bisa menghentikan kemarahannya jika kebenaran didustakan, sehingga beliau memberikan hukuman demi kebenaran itu. Dalam riwayat yang lain, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak marah disebabkan urusan duniawi, tetapi apabila kebenaran didustakan, beliau tidak memandang siapapun. Tidak ada seorang pun yang dapat menghalangi kemarahannya, sehingga beliau memberikan hukuman demi kebenaran itu. Rasulullah tidak marah karena kepentingannya sendiri dan tidak pernah memberikan hukuman karena dirinya sendiri. Apabila beliau menunjuk atau memberi isyarat ke arah sesuatu, beliau akan menunjuknya dengan seluruh telapak tangannya. Apabila beliau merasa takjub, beliau akan membalikkan telapak tangannya. Apabila Rasulullah sedang bicara, beliau selalu memukul-mukulkan telapak tangan kanannya pada bagian dalam ibu jari tangan kirinya untuk memberikan penekanan. Apabila Rasulullah marah, beliau akan berpaling. Apabila gembira, beliau menundukkan pandangannya. Kebanyakan tertawa beliau adalah berupa senyuman. Senyuman beliau sangat menawan, bagaikan embun yang sejuk. Al-Husain berkata, "Aku pernah bertanya kepada ayahku mengenai keadaan Rasulullah ketika berada di rumah. Dan ayahku menjawab, apabila Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berada di dalam rumahnya, beliau membagi waktunya menjadi 3 bagian. 1 bagian untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, 1 bagian untuk keluarganya, dan 1 lagi untuk dirinya sendiri. Bagian untuk dirinya dibagi pula untuk menunaikan keperluan dirinya dan menunaikan keperluan orang lain. Tetapi Rasulullah lebih mementingkan orang lain daripada dirinya sendiri. Untuk kepentingan umum, beliau tidak mengurangi hak mereka sedikit pun, dan beliau memandang sama baik orang awam maupun orang yang mempunyai kedudukan dalam agama. Namun dari segi kepribadiannya, beliau akan lebih mengutamakan orang dari sudut ketakwaannya atau kelebihannya di bidang agama. Di antara orang-orang yang beliau layani, ada yang memiliki 1 keperluan, 2 keperluan atau lebih. Rasulullah menyibukkan dirinya dengan mengurus kepentingan mereka itu dan meminta agar mereka berusaha untuk dapat memperbaiki dirinya dan umat seluruhnya dalam segala hal. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, hendaknya orang yang hadir menyampaikan kepada yang tidak hadir, dan sampaikanlah hajat orang yang tidak dapat bertemu denganku, karena sesungguhnya barang siapa yang menyampaikan hajat seseorang yang tidak mampu untuk bertemu dengan seseorang pemimpin, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menegakkan kakinya pada hari kiamat. Para pencari ilmu masuk menemui beliau, dan mereka tidak berpisah kecuali setelah mengecap rasa, mendapatkan ilmu dan adab, dan keluar sebagai pemberi petunjuk, yaitu orang yang faham agama. Kemudian aku tanyakan kepada ayahku mengenai keadaan Rasulullah apabila keluar dari rumah, apa yang beliau kerjakan? Maka ayahku menjawab, Rasulullah selalu menjaga tutur katanya. Beliau tidak berkata-kata kecuali yang bermanfaat dan perlu.
Rasulullah senantiasa menyatu padukan mereka dengan pembicaraan yang lemah lembut dan penuh hikmah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau memuliakan orang yang dianggap mulia dalam suatu kaum dan menjadikannya sebagai pemimpin kaumnya. Rasulullah sering mengingatkan orang banyak tentang azab Allah Ta'ala dan menjaga diri mereka agar tidak mengganggu manusia atau menakuti mereka. Rasulullah sering mencari dan menanyakan kabar sahabat-sahabatnya, dan beliau juga sering menanyakan keadaan orang banyak mengenai apa yang terjadi di tengah mereka. Beliau menghukumi kebaikan sebagai kebaikan dan mengokohkannya, serta menghukumi keburukan sebagai keburukan dan melemahkannya dengan melarangnya dengan keras. Selalu adil dalam setiap urusan tanpa menimbulkan perselisihan. Beliau tidak lengah untuk memperingatkan mereka, khawatir para sahabatnya akan lalai dan lebih suka kenyamanan dan santai-santai. Dalam setiap hal, Rasulullah mempunyai cara penyelesaian yang mengarah kepada kebaikan, tidak lemah untuk menegakkan kebenaran dan tidak pernah melanggarnya. Orang-orang dari kalangan masyarakat umum yang dekat dengannya adalah orang-orang terbaik di antara mereka. Yang paling mulia di kalangan mereka di sisinya adalah mereka yang paling sering memberi nasihat. Yang paling mulia kedudukannya di kalangan mereka di sisinya adalah mereka yang paling sering memberikan bantuan dan pertolongan. Al-Husain berkata, "Aku pun bertanya kepadanya mengenai majelis beliau dan bagaimana keadaannya." Ia menjawab, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak akan duduk dan bangun dalam suatu majelis melainkan dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau tidak mengkhususkan tempat untuk dirinya dan melarang orang lain untuk berbuat demikian. Apabila beliau sampai di suatu majelis, beliau akan duduk di mana saja beliau berhenti dan memerintahkan agar berbuat seperti itu. Beliau selalu memberikan bagi teman duduknya apa yang menjadi haknya, sehingga teman duduknya menyangka bahwa tidak ada orang lain yang dimuliakan oleh beliau melebihi dirinya. Siapa saja yang duduk menemui beliau atau berdiri bersamanya karena suatu keperluan, maka beliau akan selalu bersabar sampai orang itu yang pergi terlebih dahulu. Siapa saja yang meminta keperluan kepada beliau, maka beliau tidak menyuruhnya pergi, melainkan dengan membawa keperluan yang ia inginkan. Atau bila tidak mengabulkannya, beliau menasihati dengan kata-kata yang lemah lembut. Kemurahan dan kebaikan akhlak beliau telah merata di antara manusia, sehingga seakan-akan beliau menjadi bapak bagi mereka dan mereka menjadi sama haknya di sisi beliau. Majelis Rasulullah adalah majelis yang penuh dengan kelembutan, rasa malu, kesabaran, dan amanah. Tidak ada suara yang keras dan lantang di dalam majelis beliau. Hal-hal yang harus dijaga tidak pernah dicela, dan kesalahan-kesalahan orang tidak pernah disebarkan. Peserta majelis itu pada umumnya berlaku adil, saling mencari kelebihan diri dalam ketakwaan. Mereka selalu merendahkan diri dan memuliakan orang yang lebih tua dan menyayangi yang muda, mendahulukan yang punya kepentingan dan melindungi orang-orang asing. Aku pun bertanya kepada ayah mengenai perilaku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam apabila berada di antara peserta majelisnya. Katanya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selalu berwajah ceria, mudah bergaul, selalu melayani orang-orang yang berada di sekelilingnya dengan ramah tamah. Rasulullah sama sekali bukan orang yang kasar dan berakhlak buruk, bukan orang yang suka berteriak-teriak. Beliau juga
tidak suka berbuat keji, mencerca, dan merendahkan manusia, dan tidak banyak bergurau. Apabila beliau tidak menyukai sesuatu, beliau melupakannya, namun tidak membuat putus asa orang yang menyukainya, dan tidak pula membuatnya pergi dengan tangan hampa. Sesungguhnya beliau menjauhkan diri dari 3 hal: perdebatan, banyak bicara, dan hal-hal yang tidak bermanfaat. Terhadap manusia, beliau menghindari 3 hal: menghina seseorang, mencari aib-aib dan keburukannya, dan beliau tidak berkata-kata kecuali yang ia harapkan pahalanya. Apabila Rasulullah berbicara, semua orang yang hadir mendengarkannya dengan penuh perhatian. Diam tidak berbicara, seakan-akan ada burung bertengger di atas kepalanya. Bila beliau berbicara, maka mereka diam. Namun bila beliau diam, maka mereka berbicara, dan mereka tidak berani bertengkar di hadapan beliau. Rasulullah akan ikut tertawa dengan apa yang ditertawakan oleh mereka. Rasulullah juga merasa takjub bila mereka takjub terhadap sesuatu. Rasulullah akan bersabar atas sikap kasar orang-orang asing, baik dalam ucapan maupun permintaannya. Bahkan bila para sahabatnya sekalipun yang mengundang orang-orang asing itu ke dalam majlisnya. Beliau bersabda, "Jika kalian melihat orang yang mempunyai keperluan, maka hendaklah kalian membantunya." Beliau tidak menerima sanjungan, melainkan dari orang yang membalas pujian beliau. Rasulullah tidak pernah memutuskan pembicaraan seseorang, kecuali apabila lawan bicaranya menyeleweng. Maka beliau akan memotong pembicaraannya dengan melarangnya, atau berdiri meninggalkannya. Selanjutnya aku tanyakan kepada ayahku, bagaimanakah beliau diam? Maka ayahku menjawab, Rasulullah SAW akan diam untuk 4 alasan: ketenangan, kewaspadaan, merenung, dan untuk tafakur. Adapun perenungan beliau adalah dalam usaha untuk berlaku adil, dalam memberi pertimbangan dan mendengarkan setiap pembicaraan mereka. Tafakurnya adalah mengenai hal-hal yang kekal dan yang akan musnah. Pada diri Rasulullah terkumpul segala sifat kelembutan dan kesabaran. Tidak ada sesuatu pun yang menyebabkannya menjadi marah, dan tidak pula meremehkannya. Beliau sangat hati-hati di dalam 4 hal, senantiasa memilih yang lebih baik dan mengurusi mereka dalam perkara-perkara yang telah beliau kumpulkan bagi mereka, baik dunia maupun akhirat. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan salawat dan salam kepada beliau sebanyak bilangan yang ia ketahui.